Bohol, ara nagyong sikata, daghan ang mga turista. Sila magrambuhol sa tua, unya mag-video-video pa. Daghan lungsod nilang adtoan, Carmen, Lobok, Tagbilaran. Lila, Sagbayan, Balilihan, Batuan, Tuyok sa Gindolman. Valencia, Alicia, Anda, Antikira, Corelia, Sevilla, og Sikatuna, Agna, Buena Vista, og Inabanga, Clarinda, Guhoy, Dayon, Trinidad, President, Carlos P. Garcia, Shortcut, dito sila isla, Cortes, og Sira Boliones, Dawis, Garcia Hernandez, Dimiao, Padulong, Pilar, Danau, Ligo, dayon sila Panglao, Hitapi, Calapi, Albuquerque, Mabini, Duero, Bien Unido, og ang San Isidro, Loon, Baclayon, dayon Talibon, Tuyok sa Tubigon, Bilar, San Miguel og Maribohok, Kandihay, Luway og uban.